Bir kimse qabul etmege istemey. Bir kimselerge bizler yoqmız. Ve babam mına qorantamıznı, endi aytıp olmayım işte, epimiz edikmi, ya bir qaç adam edikmi qorantadan, abı bugünki abı Sovmenge ekinci qatqa köterilgen edik ve bosamaqlar abı ploşçadkasına dasturhannı töşep oturdıq aşamağa. İşte aşımız da nedir abı, pomidor, hıyar, ötmek, qaymaq. И keldi bir, vı çto zdes delayete dep, babam da obedayım. Ya bu obed yeri degil da, ya qayda biz obed yapayıq? Bizge bir yerde ev aldırtmaylar, bir evge yazdırtmaylar, işke kirgitmeyler, mına, priyomğa bile qabul etmeyler, mına, qapı tübüne beklep oturamız, balalar aç oldılar. Nasıl cevap edi? O vaqıtte Krım был перегруженный, в Крыму рабочих мест svobodных нет, yaşamağa yer yoqtır, mına, ukaz это ne panatseya degen kibi, anavleni de tatarlarnıñ közlerini andan qaytarta edi. Ya sam oşütil, çto takoye Krım, da, çto takoye tatarı, tam, bilmem, başqa şey, çerez god. Kogda poşel v pervıy klass. Mı dlâ vseh mı eto tatarı, predateli. A mı dokazıvali, dostatçno uspešno dokazıvali, çto mı ne tatarı predateli, a mı krımskiye tatarı, kotorıh v Krım ne pustili, i poetomu mı zdes. Amma o qaramanlıqnı bizler yapmadıq, bizler o vaqıt bala edik. Bizim ana-babalarımız. Doğğan yerim dağ dereler, Adın sorsañ Qırımda derler. Asretliyim yurtuma qaytmaq, Yüregim yarali.